Чӑвашсене ҫутта кӑлараканӗ Иван Яковлев ҫут тӗнчене килнӗренпе 170 ҫул пулать. Тӑван халӑха чӑн малтанах ҫырулӑх парнеленӗ Иван Яковлев чӑваш ачисем валли шкулсем уҫнипе те паллӑ. Чи пысӑкки Чӗмпӗр хулинче вырнаҫнӑ. Ҫут ӗҫ тӑвакансене хатӗрлекен шкулсем Чӑваш Енре те пулнине паянччен сыхланса юлнисем ҫирӗплетеҫҫӗ. Аваллӑх авӑрне ҫӑмӑллӑнах кӗртсе ӳкерме пултараканнинче Мальвина Петрова корреспондент пулса курчӗ. Енӗш Нӑрвашри эрешлесе чӗнтерленӗ йывӑҫ ҫурта асӑрхамасӑр иртме йывӑр. Ҫӑра тӗтре шӑналӑкне витерсе пӑхакан пысӑк чӳречесем килен-каяна кӑчӑк туртса илӗртеҫҫӗ тейӗн. 1896-мӗш ҫултах никӗсне хывнӑ ҫурт ял халӑхӗн пуҫарулӑхӗпе сыхланса юлнӑ. Ӑна вӗсем куҫ шӑрши пек упраҫҫӗ. Ялти ватӑсем каланӑ тӑрӑх, ватӑ учительсем аса илнӗ тӑрӑх, Иван Яковлевич 12 хутчен килсе кайнӑ Нӑрваш ялне. Мӗн-ха ӑна интереслентернӗ? Ӑна чи малтанах кирлӗ пулнӑ ҫӗр, шкул ҫуртсем тума. Вӑл Чӗмпӗрти шкула вӗренме ачасене суйласа илнӗ. Ҫав вӑхӑтрах учительсен ӗҫне те тӗрӗслесе ҫӳренӗ, хӑй уроксенче пулнӑ. Чӑнах та пулнӑ. Чӑваш ачисене вӗрентекен шкула Иван Яковлев хӑй парнелӗх панӑ авалхи юман сӗтел те ҫакна астӑвать. Учительсем ун умӗнче уроксене хатӗрленнӗ тет. Ҫак юман сӗтел ҫине пӑхатӑн та унӑн орнаменчӗсем, урисем, касса тунисем. Эп хӑй вӑхӑтӗнче Чӗмпӗрте Ульяновский пунктне сӑнаса пӑхнӑччӗ. Чисти ҫакӑн пек сӗтел, анчах та ҫиелте унта урӑхларах йывӑҫчӗ. Ҫак сӗтелпе пӗрле Иван Яковлевич Яковлев парнеленӗ Нӑрваш шкулне ҫак доскана. Эп мӗн аслассах ҫак доска эп кунта пӗчӗкренпех ӳснӗ, пӗлетӗп питӗ лайӑх. Ҫак этажерка тата ҫак шкаф. XIX-XX ӗмӗрсен сывлӑшне упракан музейре чӑвашсен музыки никӗслевҫине Степан Максимова халалланӑ кӗтес те пур. Енӗш Нӑрваш ачи вӗренӳре те, кӗвӗ-ҫемӗ ӑсталӑхӗнче те ачаранах палӑрнӑ. Сисет. Степан Максимов питӗ пултаруллӑ, ӑслӑ, тӑнлӑ-пуҫлӑ тата юрлама, купӑс калама туртӑннине сисет. Ҫавӑнпа та вӑл ӑна вара калать. Сӗрме купӑс. Ага, эпир сире тет, сана тет пулин ун чухне, чӗнепӗр Чӗмпӗр шкулне вӗренме учитель пулма тет. Вот ҫак икӗ класлӑ шкула пӗтерен тет. Кунта ултӑ ҫул вӗренме пулнӑ ҫак шкулта. Вара пирӗн пата Чӗмпӗре пыр тесе учитель вӗренме. Ҫакӑн пек ялтан яла тухса ҫӳренӗ май айваннӑн ялкӑшакан хӗлхемсене пуҫтара-пуҫтара Чӗмпӗрте пӗлӳ вучахне ҫунтарса тӑрать те Иван Яковлев. 50 ҫул ытла тытса пынӑ лавӗ ҫинче халӑх культурине амалантарса яракансем. Федор Павлов композитор, Чӑваш театрӗн никӗслевҫи Иоаким Максимов-Кошкинский, Трубина Мархви ҫыравҫӑ тата Моисей Спиридонов, Никита Сверчков ӳнерҫӗсем, Алексей Майраслов тата Василий Кузьмин скульпторсем, ҫавӑн пекех Совет Союзӗн халӑх артисчӗ Вера Кузьминична Кузьмина тата нумай-нумай пултаруллӑ ҫын тухнӑ Тӑвай районӗнчи Енӗш Нӑрваш ялӗнчен. Мӗншӗн тетӗр-и? Мӗншӗн тесессӗн ҫак шкулта Иван Яковлевич Яковлев уҫнӑ шкулта вӗреннӗ вӗсем. Ӗмӗре яхӑн ҫакӑн пек ӑстасене туптанӑ шкулта ялӑн историпе асӑну музейне йӗркеленӗ. Ҫавӑнпа та вӑл паянхи кунччен сыхланса юлнӑ та ӗнтӗ. Анчах та вӑхӑт кӑшланине ӑна паян чӑтма йывӑр иккен. Йӗри-тавра пӑхатӑн та кунта сӑрламалла. Отмозкӑсем тӑвас пулать, кунта штукатурка та кирлӗ, кантӑк рамӗсем те ҫӗрнӗ. Тимрине те тепӗр хут ылмаштарсан лайӑхчӗ, мӗншӗн тесен вырӑн-вырӑнпа юхакан вырӑнсем пур. Трубисене водосток тетпӗр ӗнтӗ. Ҫакӑн пек пысӑк ӗҫсем туса ирттермелле. Там пур ҫав тери явӑхланса кайнӑ, чӑлӑшса кайнӑ, хӳмисем те ҫӗрсе юписем пӗтнӗ. Вырӑнти ҫынсем шутланӑ тӑрӑх, ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 7 миллион тенке яхӑн укҫа кирлӗ-мӗн. Ҫавӑн чухлӗ чаплӑ чӑваша аслӑ ҫул ҫине кӑларнӑ ҫурт малашне те чысра пуласса шанаҫҫӗ кунта. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев.